Sing Reformation nango patrio pai sok paikha sing thangnayo khna laikha Bible Latin kok bai tala rejak dongmani kebo phano Bible khok tangai manja kaijini kubui kokno kebo phano srai ke sawi manja pobrok bisobrok scholarok jesa abono kubui hini khnawi tongmani jora pholao borrok manago himlaijak tongmani phiaba kai tor omai jorao khoroksa athu kirino tisai to mari sing nugo bo ongkha John Wycliffe bo Catholic mothani phurungmung tomung no Bible bai gothoge hini sanani jengkha tei krake basawi tongmani jengkha abo bai bo thakya bo okogrongno gubun borrongni thanio bo talangai thangka Bible kaitini kokse Bible simino puila te paithak authority bonokari te kusukni kari hini bo sanani jengkha motharok Bible bai sujagi se ma thangnai aboni bagi motharok Bible ni kok bai himna nangnai Bible ni kokno saimanna hini bo sanani jengkha aboni bagi no Bible jotoni thani available ongthung hini jotoni kok bai no saksakni kok bai available ongthung hini bo English bai translate khainani jengkha boni timrok bai phiaba omahijaro no bo osungsano yakallango bo sungsano yakarma yagulo bo boni logi himnarok eba khe kubui kaitini kogo tongnarok a Bible translate khaimano yakarliya borok Bible no Latin kok ni simi English o translate khainani senglai mang thangka phiaba Catholic rok siring ke tongliya borni mokolo sor pamanugui borok nai tongi manliya John Wycliffe ni uklogo himnarok eba khe John Wycliffe ni kok bai je Bible translate khainarok no borok satogya ui tongliya borok belaikino satokha abo simia borok kathangai khawi sogui butharmani bo laiboma belai srai seke sao borok ni totrao o translate khaijak Bible no suta khasiwi sokbai kha hini kabang mano satok jakha ojorao kabang ma borok no butharjaka sokjaka hini jing laiboma nugo aborno khanawi belaikino saksakno lasima singsa haima tongo sing girjarogo thangkake suri mungrogo thangkake sing Bible tlangmani oppasongliya sini yago mobile tongo honi sing belaikano aram seke mobile simino nailai tonglakha phiaba o Bible no sing tunyani musungliya nogo tongi sing Bible no khuk tangya phiaba sing nugo John Wycliffe songhai khoroksa borok Bible ni bagai Bible translate khanya bagai se borok Bible no porimantong hini se langmani tei boni uklogo himnerok kabang mano satok jagi sok jagi buthajak bai mani sing nukha tebo John Wycliffe thimani 46 bosorni yagulobo boni kokno tui bisar khlailai bono dusberi boni mangkhorno khuri boni bekrengno sogui tuyo kosogri rimani boni saya tamo hamale bo Bible no puila otoni mani bagi boni saya tamo hamale Bible kaijini kok hinmani bagi te Bible no translate khlaimani bagi bono saya hini rom laikha wansugdi ojorao bisikse kuthu kaijini kubui kok thayo basai tongmani haipano kaijini kubui kokno naitukmani singnugo phiaba tabuni jorao sin yago Bible available haipano sing Bible khok dangai phano naiya obose mothangnai kok kaitini kok sini pholani samung kaitini kok no saya hangke kaitini kok no sing khok tangi hangke khanaya hangke sing bahike poijro daknai abuni bagino sing pholao ramsai thangboje tongo sing bosago simise kaham phiaba sing muju manarik nai kaitro samung sengkhe paya sakya kaira John Wycliffe ni kok rokno khnawi boni sijak bijab rokno poriwi te khoroksa athukiri no kaitor tisai tu bukha bo ongkha John Huss sao kubui no naitukdi kubui no khnadi kubui no philingdi tei kubui tongdi kubui nangai tongdi tei kubui bai katidi thiyasak jora jasek tui phang kotor phanong thun phan ganang phanong thun sakni wansungma eba sakni borom phanong thun Bible ni birude thangke sing abono khnathai gurui sing Bible ni kubui kokthayo basawi ma tongnai abo nangkhe thipano thuitung aboni bagai John Huss o kubuyo basai tongma bai gathangai no horo sokjagui butharjak mani sing nugo sagirok kaitoni a kubui kogo basawi tonguno podar porkhe butharjak baikha sing abono nugo aboni bagai no o Bible sini jago kabang ma thui saklai jakmani jagolose phaisok payo ningle tini abono sakse nangjagya Bible le kubui se phiaba ning a kubui no poito khlai basawi je tong abose sing bisik se compromise khlai baikha Bible ni ko kubuyo sini bakha krikha sini motha Bible bai kharjak dikon biblikelia pastor songhor biblikelia borok Bible ni kok bai gothogya pulpito kajini kok kurifano mungsapano ongliya sing kubuyo krikha tabuk aro rangri kerong kothoma simise tongsiwo borok ni khunju motokri kok simise tongsiwo phaidi John Huss ni kogo sing thanglayono prai 1369 BC o Bohemia eba tabuni jorao Czech Republic omhai haktoro kaisa grui nukhungo bo asayo
boserai tongphrono bufa theitango boma bono kaitini kok bai phurungui tisao tei kaitro poitokra ke tongna bagi phurungo boma John Huss ni khorogo yak ririui suriwo bo omake suriwo o kaitor bo buini thanio pohor ongui basathung o kaitor bo buini thanio pohor ongthung o surima kaitor khanaka John Huss no kaitor osungsani thani sati snamkha boni bisingti kubui bible ni kokno borok ni thanio trangnani chengkha jethayo pop simise all in all ongui tongmani borok ni kokno kok simi ongui tongmani mathangjakmani kokno painana nangnai hinei philingui tongmani jorao pop simise mothani bokhorok ongui tongmani jorao John Huss o manak mano noroi pohor ongui singsaka bo borok ni thanio aku buino tubukha aku bui tamo humale joto poitok lainai Kristoni bosakse pop simia bishop simia joto poitok lainai Kristoni bosak borok jotono mothao thangi mano jotoni no mothao odikar tongo tebo saka Kristo hinke mothani bokhorokse pop mothani bokhorok ya tineo bo omahai gobang mano borok tongo dikon tongo secretary tongo angse mothani bebak ani jarise motha tongo angse mothani bokhorok hini sanai gobang mano tongo omake samabai simi thagya borok kaitini songjak borok no suda tolao tiklai tubo borok se kusukni kusugo ke tongna musugo aile singnugo mothani bokhorok ongkha Kristo Jesus se abuni yagulo boni songjak borok pastor songhorok abuni yagulo se mothani leader rok phiaba sing tabuni jorao tamuno kumale mothani dikon rok se all in all borok se songhorok no kok khanari nai ongui tongsiwo borok se sakni musung tui songhorok no saknangya ongui tongsiwo obongkha kaito no saknangya ongma klaimase singte bonugo mathangjak mung free se abo kaito singno gibri mase phiaba catholic rok mathangjak mano phalai tongmani jorao kabangma ganang rok rangbai mathangjak mani no paina layo phiaba bible bai kothagya o kokrono bosrai sraike sana sengkha omhai kok bible sijak se kuri mathangjak mano kebo phano paimanya mathangjak mani ongkha free se abo kaitor gibri mase hini bo sana sengkha botebo sao bible simino final authority bible no kari te keboni authority kusikuri John Huss Proyag University o master degree khayo 14th century BC o bo Catholic priest ongo Bethlehem Chapel eba prochar khlainai khoroksa ongo arni simino boni langmo ubini pohor phaina sengo tebo srai ongnani sengo bo bible no samomanui khok tangui serei nai saiman kha Catholic ni te pubrong ni firengmu abo bible bai kothok jagya te John Wycliffe ni kokrok te boni bijabrok John Huss ni bokhao thangi nangai kha bo kaitini kokno belai hamjago te bible porio abo bai simia o bible jotni thani sak ni kokbai thangi sogitung hinai abono bo khabai khokbai nayo borang ganang phan ganang Catholic te pope ni buskango kiriyawi basana sengkha boroni sayarok no phunungna sengkha John Huss o motharok jisuno simise rithartai political te rangni uklogoya motha jisuni kokbai haksar ongkhe bono soyoto bumani saya ongya abosini khlaitaise Roman Catholic rok jangri jakha boni kokbai bono daktino ma bathagri nai hinai lama naituk laikha borni position borom rangchakri kamanani kiri jakha o bono mothari tiklai rikha bono bidormi prasar khlayo hinai Wycliffe kokno sao mothano lama korrewo hinai hamya sawi bono majra berkha haipano John Huss kubino prasar khlaimani bathagui tonglia aboni bagai Roman Catholic rok boni logi tongnai motha tei borok no dormio ritual ben khlairi baikha kaile bari thimung tei nangmani ritual rogo priest rok tongmaya hini saklai rikha phiaba arni borok satok jakmano nugunai bo proyak no yakar kha tei buni thani nogo jisuni gubuino prasar khlaini sengkha 1411 BCO Council of Constance John Huss no boni kok no sana bagai kok don si horkha phia boni kising rok bonota thangde hini barbar saka haipano John Huss thangna lonkha bosao ubuni bagai thuimanya hinke ani o kok samani abosu gese hini bo sana sengkha John Huss Constance thangkeno bono romkha te cardinal bishop ni boskango tubukha bono mungsapano sariliya bono bidormi hinai majra bellaikha jelo sobkha aboni yagulo haino hai 1415 BCO bizaro basarikha bono sajakha nini sayano gosiui nakarsandi haike nono phioknai bo kaptedi o kokno saka ang abono saka je bible sijak dong ang kubuino saka ang kubuyo basai tongnai ang abono yakaira aboni yagulo bono tupi kaisa thubri oirikha aro sijak bidormi hinai
bono gothangui no sokna bagui dagi kha bono gothangui no sogui butharka tei boni thaplano tuyo kosok riui rohorka kebo phano boni sinno ta saiman tongni bo sokjak tongphro no a je bono satongnai no nakar dehini bo suri sano John Huss tebo saka norok o khoroksa Huss no sogo phiaba tini bai 100 bisini yagulo te khoroksa Huss phayano bono norok kasoi naring manglak a bobishot bani Martin Luther ni sakao phai nang phayo bono a tei khoroksa Huss bono kebo phano nargi manliya John Huss thithangmaya gulo teo pohor pirjakha boni kokno poido chanairok protest khlaina chengkha abono huchait hino borokni naimung hinke jotono Bible pornani odikar manthung tei Bible no jotoni slai pojugo matoni nai mothani sayano pairinani nangnai borok wall dogo banner rogo sola scriptura ini sinyani chenglaikha aboni maneno elambak saisung susukno kusugo tei elambak no puila tei paithak elambak no kari mungsapono kuri boni asaima ha Bohemia Catholic ni yakni yogui binani sengkha borok ubuni bagai 20 BC romui krak basalai andolon khlailekha tei soba khlailekha paithako kaisa compact of beselo sukti khlailekha Catholic rok bai Catholic rok porno Bible pornani bagai phiogui marikha tei Bible no jotno lai pusugo toni mannai hine borno yakari rikha obongkha pohro himnerokni keplai ongmani kok phiaba 1950 BC o pop gosikha John Huss ni sakao sing sayak laika hane omhaigeno John Huss kaituni songjak kaituni borok ongoi bo pohor tubukha kaituni kok thai kok ni bagai langmari langkha thui saklaikha sing tinio a kaituni kok no thui saknang jagya kaituni kok ni bagai kaitor boni kok no sangsar ha ganangai tubuna bagai bisik borno songsawi tubukha aboni uklogo gobangma boroni sacrifice tongo sing abono pok thai kri kaitor hamari khlaitung sini thanio tau phano reformation nangkho sing manago tongyawui pohoro himna se nangnai soi Bible ni kok pheo kifilnani nangnai kaitor norokno hamari khlaitung phainayo sing khnalai phenai Martin Luther bahaike John Huss ni bobishot banio basawi kaitini asongjak boroni bere khoroksa ongoi mothano manakmani yakni phiogui tubukha reforma rongoi phaikya sing knalayano kaitor norok jotono hamari khlaitung amen